Hi guys, paminawan ninyo ang simple na ko nga kanta para sa inyo ha. Tanawa ninyo ang mukahintang sa atong kaliliwan. Daghan na kaayo ang katalagman, nagipakita sa Dios ning kalibutan nga wala natulaon. Kay ang kadaghanan kanato niining kalibutan, nagpatuyang lang kita kuno sa kahilayan. Ang kadaghanan kanato wala nakaila, ug unsa ang gitag na sa Dios ning kalibutan. Kay nagpatuyang lang kita sa kahilayan, ang Ginoo nato nga anaa sa kawanangan ato nang gikalimtan. Tanawa ninyo sa mga balita, adunay lunok, adunay bagyo nga ipakita sa Dios. Apan kaniyaway bili niining tanan, kayang mga anak ning kalibutan iyang ipakamatyan. Kay siya lang ang atong paglaom ni kalibutan. Kung kita magaduol mo salig nga to kaniya, igsuon ko pangandam na. Kay si Hesus Kristo hapit na siya mo balik, igsuon ko pangandam na. Kay si Hesus hapit ng pagbalik. Okay, mga tong bagong kanta sa ato ang gitaristang pobre, mga idol. Liog, like and share, subscribe sa ating bagong amigo sa iyang kanta nga giatag para sa ato ang tanan. Ano ang maestorya na to, amigo, sa imuhang paabot nga kanta? Daghan kayong salamat sa nakadungog ug paminawa lang ninyo ang sunod nga mga yugto na ini. Okay, bye-bye. Hi.